mnie, choćby i umarzyć będzie, a każdy, kto żyje i wierzy we mnie, niech umrze na wieki. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarzyć będzie, a każdy, kto żyje i wierzy we mnie, niech umrze na wieki. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Jeszcze jak było. Zaginie życia, będę widział Pana. Zaginie życia, będę widział Pana Bogiem usłyszał, usłyszał błagania, bo skłonił ku mnie sercu, ku którym Jest mama się. Zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. wieczne odpoczywanie, raczej na stanie, a światło wielu lista, nie daje się drzwi, a światło
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Ale od wszelakich złych szydów, racz nas zawsze wybawiać. Panno, wkładaj na jej błogosławię. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wieczny Boże, Panie, raczej widać Stary, aż jakoś wielu miejsca, wielka jest świeczki, aż jakoś wielu miejsca, wielka jest świeczki. Wieczny odpoczywanie,
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi. Niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Wiemy o tym, że skutek ludzkiej skłonności do złego wszyscy popełniamy grzech. Przed Najświętszym Bogiem nikt z nas nie jest bezwinny. Dlatego chcemy złożyć za naszą zmarłą siostrę Danę ofiarę eucharystyczną jako zadośćuczynienie za jej grzech słabości. Będziemy w tej Eucharystii prosili Boga, aby oczyścił ją od wszelkiej winy i dopuścił do społeczności świętych, ale też będziemy w tej Eucharystii dziękować Panu Bogu za dar jej życia. Tak sobie myślę, jednym słowem można określić służba. Nasza ciocia przez całe swoje życie służyła nie tylko swojej rodzinie, ale służyła, myślę, że wielu z was tutaj zebranych, obecnych, którzy przyszliście ją pożegnać jako też wieloletnią nauczycielkę tutejszej szkoły. Służyła w cierpliwości i w ogromnej pokorze, co jest łaską za dobro jej życia, za te wszystkie lata ofiarnej służby. Dziękuję Panu Bogu, tej Najświętszej mszy świętej. Panie Jezu, który przez śmierć na krzyżu zgładziłeś nasze grzechy, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, który przez Twoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie wieczne, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Panie, który przez Twoje wejście do chwały otworzyłeś nam drogę do nieba, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przebaczasz grzesznikom i dajesz wieczną radość święty. Wyzwól z wiecu śmierci Twoją służebnicę Daną, której pogrzebie uczestniczymy. Daj jej udział w wiecznej radości z Twoimi wybranymi spraw, aby w zmartwychwstaniu mogła wpatrywać się w Twoje oblicze. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z listu świętego Pawła apostoła do Rzymian. Bracia, nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy dla Pana. Jeżeli zaś umieramy dla Pana. I w życiu i śmierci należymy do Pana. Po to bowiem Chrystus umarł i powrócił do życia, by zapanować tak nad duchowymi, jak nad żywymi. Wszyscy przecież staniemy przed Trybunałem Boga. Napisane jest bowiem: na moje życie, mówi Pan, przede mną zagnie się wszelkie kolana, a każdy język wielbić będzie Boga. Tak więc każdy z nas o sobie samym za sprawę Bogu. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Boga żywego, pragnę moja dusza.
Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze. Wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele, gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Oto słowo Pańskie. Stajemy dzisiaj w Kościele Miłosierdzia Bożego w Cichawce, aby być na ostatnim pożegnaniu Danuty Stanek. To nasza najukochańsza żona, to kochana mama, to teściowa, to babcia, siostra, bratowa, szwagierka i ciocia. I każdy z nas inaczej znał świętej pamięci Danutę. Inaczej mąż, synowie, najbliższa rodzina. I każdy z nas co innego mógłby powiedzieć o jej życiu i jej służbie w dziele edukacji. Przez 34 lata była dyrektorem szkoły podstawowej w Cichawce. To wielka sprawa. To nie jest 5 lat, 10, ale wielu z was siedzących tutaj w ławkach wiedzą dobrze, że uczyła matematyki, że była naszą panią, że była wychowawcą i dobrym nauczycielem. Sama drodzy ukończyła liceum ogólnokształcące w Gdowie, później liceum pedagogiczne w Krakowie, a później wyższe studia pedagogiczne w stolicy Małopolski w Krakowie. Ileż trzeba dzisiaj siły w pracy pedagoga i nauczyciela. Bo trzeba mieć serce do tego zawodu, bo to nie tylko jest środek pracy, nie tylko środek do życia. Od 1966 roku pracuję jako dyrektor szkoły podstawowej w Cichawce. Przez 34 lata. A swoją pracę nauczycielską rozpoczynała w niedalekim Sokołowie. Nikt z nas nie żyje dla siebie. Nikt też nie umiera dla siebie. Bo mija młodość, mija wcześniej dzieciństwo, życie małżeńskie, dojrzałej kobiety. I przychodzi drodzy chwila, która już na zawsze połączy nas z Bogiem. To godzina naszej śmierci. Dokładnie 6 marca, to był poniedziałek, byłem w Cichawce.
Ciocia z zainteresowaniem na to patrzyła. I kiedy odjeżdżałem, żegnałem się. I powiedziała wtedy słowa: my się już na tym świecie nie zobaczymy. I tak też się stało. Umiera w sobotni dzień, w ostatnią sobotę, zaopatrzona świętymi sakramentami, które przyjmowała od ubiegłego roku. Ksiądz proboszcz każdego miesiąca odwiedzał choroby i przyjmowała komunię świętą. Pokarm na życie wieczne. Dzisiaj winniśmy dziękować Bogu za jej pokorną służbę w szkole, za jej życie małżeńskie, za to, że była dobrą mamą Jarosława i Grzegorza. I myślę, że dobrą teściową, bo miałem okazję to obserwować wiele razy Ewy i Agaty. I dobrą babcią dla Marcina, Pawła, Jakuba i Szymona. To zdjęcie, na które patrzymy, świętej pamięci Danuty, to zdjęcie z jubileuszu małżeńskiego, 50-lecia małżeństwa. To też podziękowanie za małżeńskie życie, które, tak jak każdy z was wie, jest różne. Ona była pokornym, dobrym nauczycielem, dobrą mamą i dobrą żoną. Niech się nie trwoży wasze serce. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie, bo w domu Ojca mego jest mieszkanie wiek. Wierzę w to, że jej dusza przed Bogiem stanęła w godzinie śmierci i że Bóg zaliczył ją do grona zbawionych. Z szacunkiem składamy jej ciało w grobie, ale jej dusza już wszystko wie i o życiu, i o wieczności, i o tym, co jest progiem przejścia z życia ziemskiego do wieczności. Wie wszystko też i o śmierci, także i wszystko o nas. Wierzymy, że jest święta i zbawiona. Amen. Zapłać. Do miłosiernego Ojca w niebie zanieśmy nasze pokorne modlitwy. Módlmy się za Kościół Święty, aby wszystkich wierzących prowadził do zbawienia. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji papieża Franciszka. Ciebie prosimy. Módlmy się za świętej pamięci Danutę Statek. Prosimy o dar życia wiecznego dla niej. Ciebie prosimy. Módlmy się o wieczne zbawienie dla wszystkich zmarłych z rodziny Statek. Ciebie prosimy. Módlmy się o pokój na Ukrainie, w Europie i na świecie. Ciebie prosimy. Módlmy się o łaskę zdrowia dla chorych. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tu zgromadzonych, abyśmy życiem na ziemi jak najlepiej przygotowali się do wieczności. Ciebie prosimy. Panie Boże, wysłuchaj modlitwy, które zanosimy do Ciebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Przykryjemy
nietykalność Twojego imienia, a także na pożytek nasz, całego Kościoła. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie ofiary, które składamy za Twoją służebnicę daną Temu pogrzebu. Twojej ojcowskiej dobroci przebacz jej wszystkie winy i oczyść ją ze wszystkich śladów ludzkiej słabości. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. Górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. W Nim zabłysła dla nas nadzieja chwalebnego zmartwychwstania. I choć nas zasmuca nieunikniona konieczność śmierci, znajdujemy pociechę w obietnicy przyszłej nieśmiertelności. Albowiem życie Twoich wiernych, o Panie, zmienia się, ale się nie kończy. I gdy rozpadnie się do nowoczesnej pielgrzymki, znajdą przygotowane w niebie wieczne mieszkanie. Dlatego z aniołami i archaniołami oraz ze wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, święty, święty Pan Bóg zastępu, pełne stopniosa i święty Twoje, Hosanna, na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem naszego Pana Jezusa Chrystusa. Oto, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Panie Jezu,
zmartwychwstanie Twojego Syna. Ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Andrzejem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj o Twojej służebnicy Danucie, którą dzisiaj z tego świata wezwałeś do siebie. Spraw, aby ta, która przez chrzest została włączona w śmierć Twojego Syna, miała również udział w Jego zmartwychwstaniu. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Z Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże, Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, opuść wola Twoja, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie puść nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i oddasz nasze czasy pokoju. Wspomóż nas swoim miłosierdziem, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, w pełnej nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu, Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przebaczcie sobie znak pokoju.
który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Komunia święta będzie udzielana z przodu przy prezbiterium oraz z tyłu kościoła na zewnątrz. Boże Wszechmogący, Ty odwołałeś z tego świata Twoją służebnicę Danutę, przez tę ofiarę oczyść ją z grzechu i daj jej udział wiecznej radości zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego. Za chwilę usiądźmy. Gdzie można przemówić pierwsza, przemówi pani dyrektor Szkoły Podstawowej im. księdza Jana Twardowskiego. Ja chciałbym przemówić w imieniu całej naszej rodziny. Jest nas w rodzinie dwóch księży, ksiądz Wiesław Wróbel, proboszcz parafii Miłosierdzia Bożego w Jaworznie i ja, proboszcz parafii świętych apostołów Piotra i Pawła w Bogatyni. Nasza rodzina jest dużą rodziną. Nie wszyscy w miarę często, niektórzy bardzo rzadko przyjeżdżali do Cichawki. Ja chyba najczęściej, tak samo jak moje rodzeństwo. Chciałbym w imieniu całej rodziny, z rodziny Statków. Moja mama jest bratową, ciocia była bratową mojej mamy. Dla nas, dla mnie, dla księdza Wiesława, ciocia Danusia. Dziękuję Bogu za jej życie, jej pokorną służbę wobec rodziny, ale także służbę pracy nauczycielskiej. Chciałbym też podziękować mojemu kuzynostwu, najbliższym domownikom, Agacie i Grzegorzowi, którzy pomimo pracy zawodowej, z wielkim poświęceniem, nieraz wielkim trudem, przez ostatni rok, miesiące, nieśli z ciocią ten ciężar cierpienia. Dziękuję Bogu za życie naszej cioci Danusi i za to, że na drodze swojego życia spotkała dobrych ludzi. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. Pogrążona w smutku rodzinu, czcigodni księża, nauczyciele, uczniowie, znajomi i tak licznie zebrani mieszkańcy wsi Cichawka, absolwenci tutejszej szkoły. Uczestniczymy w pełnej bólu i cierpienia uroczystości, jaką jest pożegnanie i odprowadzenie na miejsce wiecznego spoczynku zmarłej, emerytowanej dyrektor Szkoły Podstawowej w Cichawce, świętej pamięci Danuty Statek. Żegnamy wychowawcę wielu pokoleń dzieci i młodzieży, wspaniałego pedagoga i dyrektora szkoły. Śmierć zawsze przychodzi nie w porę. Patron naszej szkoły, ksiądz Jan Twardowski, powiedział: nie umiera ten, kto trwa w pamięci żywych. W naszej pamięci, świętej pamięci Danuta ma szczególne miejsce i pozostanie na zawsze. Po ukończeniu liceum pracowała m.in. w szkole w Sobolowie, a następnie trafiła do Cichawki. Tej wsi i jej mieszkańcom poświęciła prawie całe zawodowe życie. Od
1 września 1966 roku do końca sierpnia 2000 roku, czyli 34 lata, pełniła funkcję dyrektora szkoły. Wiemy też, że po przejściu na emeryturę kontynuowała pracę pedagogiczną do 2002 i wówczas przekazując nauczanie przedmiotów ścisłych swojej następczyni, wycofała się z czynnego życia zawodowego. Przez wiele lat z ogromną odpowiedzialnością kierowała tutejszą szkołą, mając na uwadze przede wszystkim dobro uczniów. Nie szczędziła im sił i czasu. Jako nauczyciel matematyki i fizyki dbała o wszystkie potrzeby uczniów. Zawsze była wzorem wielkiej pracowitości w szkole i w domu. Angażowała rodziców i mieszkańców wsi do prac na rzecz szkoły i środowiska, podejmowała różne inicjatywy służące ich rozwojowi. Starała się, by uczniowie przestronnie się rozwijali. Dbała o rozwój szkoły. Za jej rządów miało miejsce kapitalny remont budynku, rozbudowa obiektu, odnowienie i wyposażenie wszystkich sal i nowe pomoce dydaktyczne. Przeżyła swe życie w najpiękniejszy z możliwych sposobów, służąc drugiemu człowiekowi, swym charakterem, postawą życiową, pogodnym usposobieniem, poświęceniem dla dzieci najbliższych, otwartością i życzliwością wobec drugiego człowieka pokazywała nam, nauczycielom, co jest w życiu ważne i istotne. Kochała pracę, a dobro uczniów było dla niej zawsze najważniejsze. Spełniała się w trudnej pracy nauczycielskiej i dyrektorskiej. Większość swojego ludzkiego życia pani Danuta oddała szkole. My, jako nauczyciele, zapamiętaliśmy ją jako człowieka pracowitego, a jednocześnie życzliwego i skromnego, wyjątkowo ciepłego, budzącego zaufanie i szacunek otoczenia. Pani Danuta to prawdziwy nauczyciel z powołania. Była dla nas dyrektorem mamą i te dwa słowa tak naprawdę w pełni określały jej zawodowe życie i stosunek do powołanych. Należy podkreślić ten fakt, że wielu nauczycieli pracujących w Cichawce pod jej kierownictwem doskonale spełniło się w dalszej pracy pedagogicznej oraz jako dyrektorzy tej lub innych placówek. Dla nas, dla wielu z nas w swej kierowniczej pracy starało się i staramy nadal kontynuować przekazane nam przez dyrektor Danutę Statek wzorce. Dziękuję za troskę o sprawy szkoły. Dziś jako dyrektor wiem, że czasami pewnie nie było łatwo. Dziękuję za każdy dzień spędzony w jej murach, za okazane nam serce, swój czas i pomoc. Odeszłaś cicho, bez słów pożegnania. Tak jakbyś nie chciała z tym odejściem smucić. Tak jakbyś wierzyła w godzinę rozstania, że masz niebawem z dobrą wieścią wrócić. Niech te słowa naszego patrona, księdza Jana Twardowskiego, wleją w nasze serca nadzieję i będą wyrazem zapewnienia naszej modlitwie i pamięci. Pani dyrektor, ciociu Danusiu, spoczywaj w pokoju. Szanowna pogrążona smutku rodzina, czcigodni kapłani, koleżanki i koledzy świętej pamięci Danuty Statek, nauczyciele, pracownicy, absolwenci oraz uczniowie szkoły podstawowej imienia księdza Jana Twardowskiego w Ciechawce. Ksiądz Jan Twardowski, od kilkunastu lat patronujący miejscowej szkole, napisał wspomniane przed chwilą również przez panią dyrektor słowa. Nie umiera ten, kto trwa w pamięci żywych. Obecność tak wielu osób w trakcie dzisiejszej ceremonii
Świadczy niewątpliwie o ogromnym szacunku i wdzięczności, jaką każdy z nas miał wobec zmarłej. W imieniu wójta gminy Łabanów pragnę w pierwszej kolejności wyrazić słowa ubolewania z powodu śmierci nieodżałowanej pamięci pani Danuty Statek. Ale pomimo bólu, który wypełnia nasze serca, stajemy dziś przy jej trumnie w poczuciu wielkiej wdzięczności za dobro, które nieustannie wyświadczała zarówno swoim najbliższym, jak i całej lokalnej społeczności. Pani Danuta praktycznie całe swoje życie zawodowe związała ze szkołą podstawową w Cichawce. Przez 34 lata pełniła funkcję dyrektora. W tym czasie wielokrotnie była nagradzana za wyróżniające osiągnięcia pracy dydaktyczno-wychowawczej oraz społeczno-politycznej. Wychowała kilka pokoleń mieszkańców Cichawki. Ksiądz Jan Twardowski w dniu śmierci, leżąc już na szpitalnym łóżku, podyktował swój ostatni wiersz. Jezu, ufam Tobie. Zamiast śmierci racz z uśmiechem przyjąć, Panie, pod Twe stopy życie moje, jak różaniec. Dziś wspólnie przeżywamy ostatnią lekcję, którą daje nam świętej pamięci pani Danuta Statek. Uczy nas, że nie wolno marnować żadnej chwili swego życia. Trzeba wybierać to, co najważniejsze, trwałe, nieprzemijające. Pani Danuto, za Pani ziemskie życie, za tą służbę, o której wspominał na początku Eucharystii ksiądz celebrant, ale i za tą dzisiejszą lekcję. Dziękuję w imieniu samorządu gminy Łabanów. Spoczywaj w pokoju. Zabuszkę świętej pamięci Danuty zostały zamówione msze święte od męża Władysława z rodziną. Ta msza święta zostanie odprawiona tu w Cichawce 29 marca bieżącego roku. Od syna Grzegorza z żoną Agatą, od wnuków Pawła i wnuków Pawła i Szymona, od Mariana Osiki z rodzeństwem, od Agnieszki Wiesława Statków z córkami, od Lidii i Franciszka Statek, od Doroty i Tadeusza Wrona z rodziną, od dyrekcji grona pedagogicznego, pracowników oraz dzieci z przedszkola i uczniów szkoły podstawowej w Cichawce, od Rady Rodziców Szkoły Podstawowej i Przedszkola w Cichawce, od Stowarzyszenia Rozwoju Wsi Cichawka Realiści, od Marii i Krzysztofa Statek z rodziną, od dyrekcji grona pedagogicznego oraz pracowników Szkoły Podstawowej w Sokołowie, od Ewy Czarneckiej, od Agaty i Jana Kobyłko, od Krystyny z rodziną z Jadownik, od sąsiadów i Żyków, od rodziny Syroków, od Ani i Mariusza Statek z Bochni, od rodziny Tabor z Łokty Dolnej, od Adeli Jaworskiej z rodziną, od Zbigniewa Koguta z rodziną, od syna Jarosława z żoną Ewą i synami Marcinem i Jakubem, od rodziny Miłosów, od Marii i Jacka Zając z rodziną, od Rady Parafialnej, od sąsiadów Parków, od Janusza Zająca z rodziną, od dyrekcji grona pedagogicznego z zespołu szkół w Gdowie, od znajomych z Pisaków z Sobolowa, od Marii Wolanin, od Anety i Tomasza Wolanin z rodziną, od Jana Tabora z rodziną, od Bożeny i Tadeusza Mazur, od dyrektora i nauczycieli Szkoły Podstawowej imieniem Jana Pawła II w Zbydniowie,
od Małgorzaty i Przemysława Stach, od Mariana Stopłocy z rodziną, od dyrektora i grona pedagogicznego Szkoły Podstawowej imieniem Mikołaja Kopernika w Grabiu, od Dariusza Statka z rodziną, od Anny Statek z Sobolowa, od Marii i Jana Tulejów, od Renaty Jacka i Bogdana Tulejów, od rodziny Trzusłów, sąsiadów, od rodziny Kwiatkowskich, od radnych gminy Łapanów, od sołtysów gminy Łapanów, od Ewy i Bogdana Matuchów, od Haliny i Adama Wrona z rodziną, od dziedzic Stanisławy z rodziną, od Małgorzaty i Grzegorza Juszczyk z rodziną, od Doroty i Grzegorza Dziedzic z rodziną, od Andrzeja i Anny Statek z rodziną, od Bożeny Olcoń-Chlebek, dyrektora poradni psychologiczno-pedagogicznej w Nowym Targu, od Stanisława Chlebek z rodziną, od Marii Tabor z rodziną, od wójta i pracowników Urzędu Gminy Łapanów, od Tadeusza Satoły z Tarnawy, od rodziny Mączków z Brzezowej, od Adama Śliwy z rodziną z Łapanowa, od Jarosława i Violetty Nowojowskich, od Małgorzaty i Jacka Jaworskich, od Anny i Feliksa Jaworskich z dziećmi, od rodziny Cyrus, od Ewy i Wacława Gadzinow, od Zuzanny i Franciszka Łuczków, od Rozalii i Romana Gadzinow, od byłego wychowanka i sąsiada Ryszarda Kluby, od rodziny Wójcików z Łapanowa, od Domagałów z rodziną, od Leszka Ziółkowskiego z rodziną, od Bogumiły i Michała Paszkot, od rodziny Mazantkiewiczów, od rodziny Kucharskich, od Heleny i Jana Kosiba, od rodziny Radiowskich z Mszany Dolnej, od Jurków z Nieznanowic, od Barbary i Krzysztofa Bulanda, od Bogumiły Bulanda, od Violetty i Pawła Kołodziej, od koleżanek i kolegów z klasy Szkoły Podstawowej syna Grzegorza, od Jolanty i Marka Jałowieckich, od dyrekcji nauczycieli i pracowników Szkoły Podstawowej w Kiernikówce, od Marii Trzos, od Agnieszki i Jarosława Trzos, od Agnieszki i Andrzeja Baron, od siostry Ireny Mazur z rodziną, od chrześnicy Anny z rodziną, od Roberta Mazur z rodziną, od Magdaleny i Artura Polków, od koleżanek i kolegów, syna Jarka z liceum, od przyjaciół Grzegorza i Agaty, ze Szkoły Podstawowej w Łapanowie, ze Szkoły Podstawowej w Tarnawie, od społeczności szkolnej Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego nr 1 w Krakowie, od Małgorzaty i Grzegorza Cyrus z rodziną, od dyrekcji i nauczycieli Szkoły Podstawowej w Jaroszówce, od Stanisławy Turek ze Stradonki. Te msze święte będą odprawione tutaj w naszej świątyni po uprzednim ogłoszeniu. A teraz w oczekiwaniu trwajmy na ostatnie pożegnanie. Zdążasz we wrocie,
Nasza siostra Danuta zastała w pokoju z Chrystusem, z wiarą i nadzieją życia wiecznego polecajmy ją Bożemu miłosierdziu. Prośmy Boga, aby Danuta, która przez chrzest stała się przybranym dzieckiem Bożym i w ciągu życia karmiła się ciałem Chrystusa, teraz została wezwana na uczne dzieci Bożych w niebie i razem ze świętymi stała się dziedzicem obiecanej nagrody wiecznej. Módlmy się do Boga także za nas, pogrążonych w żałobie, abyśmy razem z naszą siostrą mogli wyjść naprzeciw Chrystusa, gdy On życie nasze objawi się w chwale. Niech ta nadzieja przenika nasze skupienie i naszą modlitwę. Przywołcie wielka głos naszych modli i mieszkańcy chwały czysty śmierci Boży. Z około gwiazdy wyjdzie aniołowie, rzeszą stawiłowie zwierzcie na spotkanie. Anielski oczach nie pomoże żyje, uniesie śmierci uderzy na nieba. A więc znamiony biegną zaprowadzi, aż przeoblicze Boga najwyższego. Niech przy ramię Chrystus uwielbiony, odesła Ciebie do Królestwa Świata. Niech na spotkanie Boga Ojca domu, od Ciebie wyjdzie miłościwa Matka. Anielski oczach niech duszę przyjmie, uniesie śmierć uwyższy do nieba. A pies znamiony niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga najwyższego. Promienny Chryste boski Zbawicielu, jedyne światło, które jest na wierzchu, bądź prawej uszy jeszcze godność Ciebie, pozwól oglądać chwały Twej majestad. Anielski oczach niech duszę żyje, uniesie śmierć uwyższy do nieba. A więc znamiony niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga najwyższego. Wszechmogący Bóg odrodził Cię z wody i Ducha Świętego na życie wieczne. Niech zatem dopełni dzieła, które rozpoczął nasz Cię Święty. Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego. Niech Bóg przyjmie Cię do swojej chwały. Ojcze niesłyszenie dobry, w Twoje ręce powierzamy naszą siostrę Danutę i mocno ufamy, że razem z wszystkimi, którzy umarli w Chrystusie, będzie miała udział w Jego zmartwychwstaniu. Dzięki Ci składamy za wszystkie dobrodziejstwa, którymi obdarzyłeś Twoją służebnicę w ziemskim życiu i które za jej pośrednictwem nam przypadły w udziale. Boże, wysłuchaj miłosiernie nasze prośby i spraw, aby bramy raju otworzyły się przed Twoją służebnicą. Nam zaś, którzy pozostajemy na ziemi, daj moc, abyśmy się wzajemnie pocieszali słowami wiary, aż spotkamy się wszyscy w Chrystusie i na zawsze połączymy się z Tobą i naszą siostrą. Przez Chrystusa Pana naszego. Niech nam nie
w którym połachałem w krainie życia będę widział Boga. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Światłość wieczna niech jej świeci, niech królujący świeci, niech królujący na Panie, a na wieki Świętej pamięci Danuty, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczał pod Pąckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najbliższego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki. Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Światłość wieczna niech jej świeci, gdzie królują wszyscy święci, gdzie królują z Tobą, Panie, aż na wieki wieków. Amen. Dałeś śluby dla Pana przed całym Jego ludem, w dziedzicach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie Jeruzalem, w krainie życia będę widział Boga.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pragnienie życia, będę widział Boga. Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszej siostry wskrzesił w chwale i powołał ją do społeczności świętych. Prośmy o to w naszej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszą siostrę Danutę. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Danuty. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Obdarz naszą siostrę życiem wiecznym. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym. Prowadź naszą siostrę do nieba. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obmyłeś naszą siostrę wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś ją Duchem Świętym. Przyjmij ją do grona swoich wybranych. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty posilałeś naszą siostrę najświętszym ciałem i krwią swoją. Daj jej udział w uczcie Twojego Królestwa. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszej siostry. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego. Wysłuchaj nas, Panie. Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże Ojcze, Ty dajesz ludziom życie i zmartwychwstanie. Wysłuchaj prośby, które my grzeszni z bólem zanosimy za Twoją służebnicę Danutę. Wyzwól ją z więzów śmierci i daj jej udział w radościach raju z Twoimi świętymi. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania. Amen. Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów, a wszystkim zmarłym światła i pokoju. Amen. Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem,
który prawdziwie zmartwychwstał. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Niech Bóg da tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy ciało naszej siostry w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego. Ufamy, że wskrzesi naszą siostrę, gdy przyjdzie w chwale. Witaj królowo, matko miłosierdzia, życie słodyczy i nadziejo nasza witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez-padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O, łaskawa, o, litościwa, o, słodka Panno Maryjo. Za duszę świętej pamięci Danuty, za duszę naszych zmarłych rodziców, rodzeństwa, przyjaciół, dobrodziejów, za duszę tych zmarłych, którzy spoczywają na naszym parafialnym cmentarzu i za duszę tego z nas, którego Pan najpierw do siebie powoła, odmówmy Anioł Pański. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, Mi się stanie według słowa Twego. zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo stało się ciałem, Zamieszkało między nami. zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. A światłość z wieku i niechaj ich świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. A światłość wiekuista niechaj ich świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. A światłość wiekuista niechaj ich świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Drodzy Państwo, pozwólcie, że na zakończenie ceremonii pogrzebowej z tego miejsca w imieniu męża, w imieniu dzieci, w imieniu najbliższej rodziny świętej pamięci Danuty każdemu bardzo serdecznie podziękuję, wyrażę wdzięczność staropolskim, chrześcijańskim, szczerym słowem Bóg zapłać kapłanom, księżom, celebransom za ofiarę mszy świętej pogrzebowej, za Boże Słowo do nas skierowane
za wygłoszoną homilię. Serdecznie dziękuję służbie liturgicznej ołtarza, lektorom, ministrantom, panu kościelnemu. Dziękuję panu organiście, oprawie wokalnej pani za ceremonii pogrzebowej. Serdecznie dziękuję wszystkim najbliższym, wszystkim krewnym, przyjaciołom rodziny, sąsiadom, znajomym, licznie obecnym tutaj delegacjom ze szkół, z pocztami sztandarowymi, uczniom, wychowankom, nauczycielom i dyrekcjom ze szkół tutaj obecnym. Dziękuję przedstawicielom władz samorządowych, gminy Łapanów, każdemu za poświęcony czas, za trud udziału w pogrzebie, za wspólną modlitwę różańcową, za ofiarowane w intencji świętej pamięci Danuty komunie święte, za msze święte w jej intencji tak licznie zamówione i za towarzyszenie zmarłej w jej ostatniej ziemskiej drodze tutaj na miejsce spoczynku. Każdemu za te wyrazy miłości chrześcijańskiej, za życzliwość, za wsparcie okazane najbliższym w tych trudnych chwilach. Niech kiedyś w niebie dobry Bóg wynagrodzi. Bóg zapłać wszystkim.
Przepraszam. To jest krótki grobowiec, wiesz? To zajmij, nadejmij za kurtkę. Jasne.